Быйылгы үөрэх сыла биһиэхэ этэҥҥэ ааста. Ол курдук бары биир юридическай сирэй буоламмыт холбоспуппут. Инньэ гынан Ытык Күөлгэ основной головной оскуола уонна алта филиаллаах үөрэх ылын түмүктээтибит. Барыта сэттэ школаҕа 856 оҕо кэрэ эйгэтигэр уһуйуллар. 296 оҕо Ытык Күөлгэ. Быйыл бу отчетнай кэнсиэрбитин бары холбоһон оҥордубут, ону хомойуох иһин, ардах буолан Баайаҕа кыайан кэлбэтэ уонна Туора Күөл. Уоннааҕы биэс школа бары совместнай үчүгэй баайы кэнсиэр биэрдибит. «Гармония, ритм, вдохновение» диэн. Выставкаҕа буоллаҕына сүрүн болҕомтобутун быйыл декоративно-прикладной искусствоҕа уурдубут, инньэ гынан элбэх оҥоһуктар көһүннүлэр. Төрөппүттэр наһаа сэҥээрдилэр ону. Уонна оттон кэнсиэрбит биир тыынынан үчүгэй баайдык ааста. Солун нүөмэрдэр элбэхтэр, били оскуола барыта холбоһон кэнсиэрдээбит буоламмыт, инньэ гынан төрөппүттэрбит, көрөөччүлэрбит астынан тарҕастылар. Биһиги оскуолаҕа инструментальнай искусство өттүгэр үс оҕо быйыл бүтэрдэ. Ол онтон Кычкина Сардаана Туйгун үөрэнээччи кыһыл свидетельствоны ылла уонна Атастыров Эдгар гитара кылааһын үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрдэ уонна Никонов Егор баяны эмиэ үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрдэ. Үҥкүүгэ барыта 28 оҕо бүтэрдилэр, онтон алта оҕо кыһыл свидетельствоны ылла, 22 оҕо качество буоллулар. Уонна Хор кылааһын 10 оҕо бары качествонан түмүктээтилэр. Уонна оттон кэпсиэм этэ туох инникитин хобу курдук бары холбоһон кэнсиэрдээн, выставкалаан бүтэрэрбит эбитэ буоллар үчүгэй түмүктэрдээх сыл буолуо эбит диэн бэҕэһээ түмүккэ кэллибит. Тоҕо диэтэххэ, сүрдээх солун нүөмэрдэр. Духовой класс Чычымах филиалыгар баар, холобура, духовойу бэҕэһээ көрөөччүлэр хаҥатыы көрдүлэр. Уонна олоҥхо, фольклор, харбалаахтар сүрдээҕин тэринэн кэлбиттэр. Олоҥхоттон быһа тардыыны үчүгэй баайдык толордо үөрэнээччи Кычкина Лилия диэн. Уонна Уус Тааттаттан гитаристар ансаамбыллара үчүгэй баайдык көһүннүлэр. Чөркөөхтөн блок флейтаҕа 10 оҕо выпускниктар бары оонньоотулар. Куордаан бараннар, онтуйдара эмиэ солун баҕайытык иһилиннэ уонна оттон туох укулеле диэн ити кыра быычкаайык гитара ол онно ыллыы-ыллыы оонньуу-оонньуу ыллаабыт кыыһы зал буотун наһаа браво бис диэн көрүстэ. Устааттаттан сольнай үҥкүү үчүгэй баҕайы итальянскай тарантелла. Уонна оттон саамай кэнсиэрбит улахан бөдөҥ нүөмэрдэринэн буоллулар. Кэнсиэрбитин сыала-соруга республикабыт 100 сылыгар этэ, автономия төрүттэммитэ. Инньэ гынан 100 оҕолоох оркестр, хор уонна 100 оҕолоох «Весенний вальс» диэн үҥкүүһүттэр, хореографиялар толоруулара буолла.